Hanya hai te kaisa plane hachani mangpili kase phajuka. Gujarat ni Ahmedabad o jemon plane crash ongo mutui hanya tabuk London no bo te kaisa plane crash wngkha. Plane take off khaimani srapjani bisingona hachani shikar wngkha hinui koktomarogo kase phekya. Norok video ni screen o nugui mangkha no o hachani shikar wngmani patimungni mangpili saimangka omo wngkha London ni Southern Airport o kaisa chikon plane o hachani shikar wngkha hinui koktomarogo kase phaimani kintu tabuk jora o hacha wngthani khorok busukni langma arikha khorok busuk sago tukhumangkha amoni kunu pata kwrwikhu tei saimangkha o suta bimano 12 jona moton borokrok tui mano amtwui hai simi koktomarogo kase phaimani hwnkhe norok nugui mankha na omo bo Gujarat ni Ahmedabad haino take off khaimani srapjani bisingono hachani shikar wngkha.